Chibay vekule va in nun kong ruai tu atan pathian thu isaka chanchin atang character study kan nei le dona he thu hilal panen kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia amasa in Genesis bung som ni le pali chang somruk le pasari thu hilo ngai thla ila tin isaka chuan Rebeki chu anu saripon ina chuan ruai luta tin Rebeki chu aneya anu pui alo nita a tin ama chu amangai hle a ti chuan isaka chu anu thi thuwa po chuan alo thlamuang theita a lalpana thu malsom ro se amen. Isaka hi Abrahama fapa ani a kumza ani in anu pui saripo kumsom kuwa ani to nuwa lalpan ape ani tarlamfa ni boka an mangain isaka po in anu le pate hi amangai thiam hle an thu te po aza thiam thinani aming hi Hebrai tongin ziadan chini a oma pakhat chu Yitzhak tini a pakhat le chu Isak tini a aming om zia hi anui ti le anuyang ti na akok thei ve ve a mizo ming pe kan ching boka mizo trong tluang pa ngai nan ming hi phu don ta ila lal nun hlima ti te lal nui hiawa ti te lal himla ya ti te po apumai theyani kumsom liani in nupui aneya nupuyetan Rebeki aneya ti chuan kumsom ruk ania an in neya tanga kumsom nia fa an pai ve chawa phir Esawa le Zakopa an lo nei ta a ti chuan anu ina pailai hian anu pum chunga tangin Esawa le Zakopa te hi an in sual thin ani nakin an chanchin amalin kan lazir le dona he chudu tokri phota ila ti chuan kumza sumriat ani in Hebrona athita a anu pui Rebeki nen apa thlan makpela puka an phum ta ani Israel te chanchina Isaka hi alangsar lutuk lawa apa Abraham te afapa Jacob te anlan sarte lulnen ani hi alar lutuk lo pola atanga chuwangin arin napa Abraham le namte pa Jacob in kara anni pani thunzom tu mibiru tak le tangkai le poimo tak siani tita ila adik the ome kan soita kang khan langsar takin intar chok lo ma se thutiam fa anitlata chuwangin lalpa po in Israel mi puite nena ain tarlan nan ke Abraham pathian Isaka pathian Jacob pathian kaniti in ain suingat thinani lalpan Israel te ain kol na konga chin chia na nung reng ani ti te po in soita ila adik theyang alo upat nu in afapa Jacob nena malsom na ahlanta ani Isaka chanchin hi kan riat tlang lon pol te po ani anga chanchin kan soyang khana nga lutuk lova chuwangin a chanchin lam chudu tok ta ila a character anung changa zirtur kan nei te point rang panga in lo zir ho le don ta ila a pakhat na chuan Isaka nuna tanga zirtur kan nei poimo em chu pathian naringa athu po a oi ti hiani pathian in haral thil hlanatan Isaka apa nena adila Isaka hian apa kha adodal mialo tal chu emotlan chete motum hau lovin thu oi takin akut aphur tira thu oi takin mai cham chunga amua pathian nena in thoina atan anun na hlan kha aphal ema chu pathian arin tlat na awang le chu arin na chuan thu oi na aken telawanga ni tita ila adikang chu arin na chu Abrahama felna hlo chu tir tu te po alo ni ta zel maya chuwang chuan Isaka nun le apa nun hi ain zom tlata tunlai angin testimony te po soitir don ta ila Isaka le apa Abrahama testimony hi ain zom tlatang ti achianga hei hian kan nuam ti zong le kan khiat thiam chin pi lama lalpa thiltum God's plan pom mai zel hi harsat chang omma sela alo thani ti minzir tir chiang em ani
adot lia chuan a pahnih na Pathian a hmangaya achi hle ani ti kan hmu bawk ani. Apa Abrahaman nithum kal moriat lang atlang ruata kal turin ati a lalpa ruat lang nga in thoi na hlan turin apa chu nithum zet kia kalin azi ngat maya thuoi takin thingte apua asei selo engkim khalalpa thule ruatang zela anti awangin aloma athuoi theidan em kha thupetu Pathian tri na le apui sakna atang lo chuan len chu chi ani lo tlan bo dai chi ani ti te po achiang em ani chuwang chuan Isaka hi anun langsar takin omlo ma sela he anun biru taka hian Pathian a hmangai na le achi na kan hmu thei ani apathum na chuan do thei taka lalpa nga that zia min zirtir bok ani apa in kumza ani in a ringa atarlam fa ani po in kumsom pako chungte meu mai fa nei lovin Pathian malsom na an nga ka Pathian thuin fanau ti hilalpa laka ro chanan nia arila ra hi aloman mi pe kani tia sama suikha adik ema chuwangin Isaka hian fa an nei lo hian avilo achan chu fanau ti hilalpan min pek lo chuan mi hringin adu awangin anei ngot theilo ti achiang ani chuwangin adua an nei theilo awangin an nu pa in nei na khanin atuar mi lova rin om takin lalpa timing an ngat mayani he an do thei na hi aro pui ema en ton tlak zirlai pui mo atling ani zirtur ine ivenge karing tunlai khovela Pathian ma a ko ran ho te riat puya in nei dar vu a in nei te kara fanau an nei lawa wanga mo apasal chung te laka in tharung em le pasal chung te po ina an mo fa an rin sak lo wanga an mu dan hetlat te po hi a om fo mai Pathian ma a ko ran mi pui tam tak te riat puya in nei na thuthung kan siam te po falowa wanga palchiet mai te po hi a thleng fo maya chuwang chuan lalpa hi zain poisak avantul ti voina hian Isaka te nunatang po hian kan zir chu apui mo hle in ka hria apalina chuan malsom na ape chuak ti hi kan zirata na poi mo bokang Isaka hian afa panhe na malsom na pe a chupa ber malsom na chu afaten an ngai hlua an ngai sanga an chang lawang ti an hlawa anin chu hial ani tunlai pa te hian kan fa te tan Pathian tri a lua Krista nei tu le malsom na hlan tu ni du na le chak na thin lung kan nei tharawan poi mo thi sena pa ni he tok lova tharawa po kan fa te ta na pa ni kan thin atul ema chu chung ko tin te Pathian du dana kan in rel fel the na turata na po apui mo ema paina zirlo chuan nu te hi fa te nan hlau zo tak ngai lo chuwang chuan chung tina paten Pathian tri na le za na kan neya kan chung ko a malsom na hlan tu kan ni apui mo ani ato bera chuan mahun chiang lowa rin na pui mo zia min zirtirani Isaka cho lo tarta a amit po in khwalo mu thei talova chuwangin athithut theani ti ain hriata wangin afa te hne na malsom na hlan man lova thi a hlawa chu arem ti lo bokani chuwang chuan athil lung po kalthut theani awangin ain bot saya chol mai to tura in bot sai na poimo tak anei chu afa te hne na malsom na hlana pa ani anga ati turang zong alen chuak to a kalmai turin ain bot sai to a arin na chu vong ringin lalpa hun tiam chu angak ngat mayani keini po tulai khovela aruma thi nan mu bedroom a alo tlurenga an han mu chuan an chan man talovani ti te tukina an kai tho zo talo ni jana chonin khelpo kan en ho sin male ti te hi athleng ta fo mai matiang hun chiang lo khovela kan cheng vekani thil dang a in rin na hi nget takavon reng avan tul te lul chu Isaka hian anun kaltangin min zirtirani kan hring nun jin konga hian min kai hroi tu tur
van ram me pathian thu hi kan kung kan zo zel dan tur kan en na me patana kan man kan chor tangkai apoi mo a nun kong ruai tu atan kan zirlai te hi kan chor avan poi mo em kan zirlai te lalpan kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa chung nung bermin mangai tu va in pathian ni damte in min roi thleng le hi kan lo me lalpa tu kina hian isa kan nuna tangin character study kan lo nei le ta a zirlai panga anuna tangin kan lo zir chuak le ta heng te hi kan tan po kan mamu aniang ti karing kan zawa yata nangin atharin malsom la va in kan nun kong ruai tu ta nangin malsom ang che min chandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nuam le vek ule